apa lagi? Eh, lawan lu. Gua jadi lawan lu. Belum puas. Hey. Bikin angkot, eh. Baru tahu ya. Eh, padat final. Ketemu lagi kita. Masya Allah. Gua rangka, kaget tahu malu. Pengen ngerebut calon bini orang. Dasar baru final. Hari ini lu bikin mampus lu. Ane bukan bandot final. Ane pengantin lagi. Pengantin laki nggak kayak lu. Gua bangka. Gua nggak mau ngerti hari ini. Lu harus mati tangan gua. Semua gua halangin. Apa deh? Dia jago. Ane agak di belakang pagar. Di belakang pagar betis. Jadi hadepin centeng-centengannya aja. Hajar palanya, yes, yes. Waduh, apa? Pada kalah centengan. Ayo, ayo, ayo. Gua liat ente sama orang tua. Mati lo ini. Gua liat ente.